Mas, bedanya ban Gamma G135 dan G655 apa ya? Nah, nih bedanya ban Gamma G655 ini untuk medan jalan mix on off-road, untuk medan jalan aspal dan semi tanah. Untuk G135 ini untuk medan jalan aspal dan beton nih teman-teman. Nah, untuk tanggal 25 Desember bakal ada diskon hingga 1,5 jutaan aja. Bisa metode pembayaran kredit dan ada garansi 90 hari segala jenis kerusakan. Yang berminat buruan WA admin karena stok terbatas.